Prezidente Repúblika husu komunidade atu halo keixa hasoru ema sira ne'ebé halo agresaun fíziku hasoru labarik sira. Hafoin partisipa serimónia Natál hamutuk ho labarik sira iha Konventu Madre Kanusiana Balide, Dili, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, agresaun fíziku hasoru labarik sira iha Timor-Leste sei akontese iha fatin-fatin, hodi halo labarik sira ta'uk no trauma. Tanba ne'e Horta husu ba komunidade ne'ebé haree ema balun halo agresaun fíziku hasoru labarik sira, tenke hato'o keixa ba parte relevante sira, hodi prosesa tuir lei ne'ebé vigora tanba konsidera krime. Foin daudaun ha'u haree iha vídeo ema ruma tau, aman ka la hatene sé, baku labarik oin maka'as. Ha'u fahe kedas vídeo ne'e ba Komandante Jerál PNTL. Ha'u hatete bá kedas buka buat mak ne'e, lori kedas ba kadeia preventiva. Portantu, ha'u-nia mensajen mak ne'e, violénsia kontra labarik tenke para. Sé mak hatene rona karik iha família ruma uma laran, rona labarik tanis hakilar, haree karik ho matan, bá bolu polísia kedas. Portantu, ba pai, mãe sira, mestre sira iha eskola, mensajen mak ne'e. Ha'u lakohi haree tan rona violénsia kontra labarik sira, ou violénsia kontra inan, feto sira. Kona-ba traballu infantíl ne'ebé kontinua buras iha Timor-Leste, Ramos Horta konsidera normál, tanba hanorin labarik sira atu halo negósiu hodi sustenta an rasik. Ne'e la'ós problema boot ida. Fa'an sasán ne'e la'ós todan. Sé mak hatete ne'e traballu infantíl ne'e, mak beik-teen, kakutak la iha, mak ne'e traballu lae. Sira bá eskola, depois sira fa'an mantolun ne'e todan hira. Balun fa'an krup ne'e todan hira. Ne'e di'ak, ne'e ezersísiu ida ba sira. Sira aprende kona-ba negósiu, manán osan uitoan, ne'e ba la'ós problema. Ne'e la'ós traballu infantíl. Sé mak ko'alia ne'e traballu infantíl, la koñese. Ha'u traballu infantíl ha'u hatene. Iha mundu ne'e oinsá. Ha'u prezidente Komisaun Internasionál ida kona-ba traballu infantíl. Ne'e duni ha'u hatene traballu infantíl ne'e iha Áfrika, Ázia ne'ebá ne'e, Amérika Latina, ne'e ha'u hatene oinsá. Ne'e loos. Madre Guilhermina Marçal mós husu família sira atu eduka no forma labarik sira didi'ak, nune'e bele sai ema ne'ebé matenek hodi kontribui ba família no nasaun. Ba inan-aman sira katak inan-aman tenke hola responsabilidade, konsiénsia, família sai hanesan bersu moris nian, ou bersu vida nian. Ne'e duni bersu ne'e tenke ser manas nafatin, labele iha ai-tarak, labele iha liafuan fo'er, liafuan aat, maibé atu eduka no forma labarik sira ho responsabilidade, konsiénsia, atu inkulka iha labarik sira-ne'e virtudes, prinsípius, valores morais, ida ne'ebé bele hatutan, bele forma sira iha integridade no identidade, liuliu iha personalidade ida. Tanba ita haree katak ita-nia situasaun ne'e susar tebes, ne'e duni ho ida-ne'e hakarak husu kooperasaun, responsabilidade inan-aman sira, hanorin eduka oan sira ho domin, ho liafuan mamar, oinsá maka inan-aman evita liafuan aat tolok iha uma laran iha fatin liur sira-ne'e, presiza evita hirak ne'e atu forma ita labarik ne'e ho integridade, ho responsabilidade, liuliu ho personalidade ne'ebé integrál. Iha matenek, iha kakutak ulun fuan, no bele moris iha sosiedade ne'ebé di'ak liu. Iha serimónia Natál hamutuk ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós oferese prezente Natál ba labarik sira ne'ebé apoia husi Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay no eis-titulares sira. Agostinho da Costa, Marito da Costa, GMN.